des ondes sonores ou bien des ondes acoustiques. Les propriétés du son. La propagation d'une onde acoustique dans l'air se fait avec des tranches d'air qui subissent les unes après les autres des compressions dilatation autour d'une position moyenne dans la direction de propagation. Le son est une onde progressive, périodique, sinusoïdale et longitudinale. La propagation d'un son nécessite un milieu matériel, alors le son est une onde mécanique. Le son ne se propage pas dans le vide. mécanique. Le son transporte uniquement de l'énergie. Vu بأنه فاش كنقولوا onde elle transporte l'énergie. Le son صوت موجة ميكانيكية تستلزم خصها بزز بواحد وسط انتشار. La célérité de son سرعة. La célérité de son 2000 dépend du milieu de propagation. La célérité de son est plus grande dans les solides que dans les liquides que dans les gaz. La vitesse de son dans l'air est de 340 mètres par seconde. Le oscilloscope. غادي نحتاجو بزاف l'oscilloscope. اللي خصنا نفهموه في l'oscilloscope حويجات بصح لأن عندنا ان écran. عندنا واحد لاكس دو طون. هاد لاكس هذا لاكس horizontal هو لاكس دو طون. والاكس فيرتيكال لاكس فيرتيكال كنعبرو به لي طونسيون. عندنا دي ديفيزيون. شكون هي لي ديفيزيون؟ هما دوك المربعات الصغار، ماشي بالضرورة يكونوا مربعات، يقدروا يكونوا حتى مستطيلات. ان اوسيلوسكوب ا اون ماس، عنده اون ماس ريفيرونس ا اون ماس اي بلوزيور اونطري. يقدروا يكونوا عندنا بزاف ديال لي زونطري. بحال هاد الحالة عندنا لونطري 1، هذه هي لونطري 1 وهذه هي لا دوزيام اونطري. وهادو جوج، هاد الاولى وهاد الثانيه كيشكلوا ليا لي ماس. Une entrée est caractérisée par une sensibilité verticale et une sensibilité horizontale. La sensibilité verticale هي اللي كتعطيني لي فولت par division، ولا sensibilité horizontale هذه هي اللي كتعطينا الميلي سكوند بار ديفيزيون، يعني ما كانش سنتيمتر. او موان ديال لوسيلوسكوب باش نقدروا نعبروا بالوسيلوسكوب، نقدروا نعبروا بي دي طونسيون ماكسيمال، نقدروا نعبروا اون بيريود، نقدروا نعبروا لو ديكالاج اورير ولا لا دوري اونتر دو بوين. عفاكم في لوسيلوسكوب نقدروا نعبروا لي طونسيون، نقدروا نعبروا لا بيريود، نعبروا لا دوري. في لي زوند اكوستيك حنا محتاجين اما نعبروا لا دوري ولا نعبروا لا بيريود، ما غاديش نحتاجو نعبرو لي طونسيون. ما تنساوش بان لوسيلوسكوب عنده اون ماس اي بزاف ديال لي زونطري. L'influence de la distance sur l'amplitude d'une même onde sonore dans un milieu. Exemple, عندنا واحد لا سورس سونور وعندنا ميكروفون M1 M2 distant. الميكروفون M1 لي لونطري A والميكروفون M2 اللي هي لونطري B. كتكون عندنا واحد لا فيغور، نقدر نعرف لا فيغور ديال كل واحد ديال A وديال B. لا سنسيبيليتي فيرتيكال هي 2 ملي سكوند بار ديفيزيون. الوغ A إلا شفتي لامبليتود ديالو قارنتيها مع B غادي نلاحظوا بأنهم ماشي بحال. دلتا تي الفرق الزمني اللي بيناتهم هو 3 فوا 2 كنعبروا شحال عندنا من مربع ما بين القدام ديال الاولى والقدام ديال الثانيه، كنلقى 3 مربعات وكل مربع هو 2 ديال الميلي سكوند. نقدروا نعبروا لا سنسيبيليتي فيرتيكال 5 ميلي سكوند بار ديفيزيون وتعطيني واحد ميبيان بحال هكا. نقدر نعبر فيه دلتا تي، نقدر نعبر فيه لا بيريود. دلتا تي هي من هنا حتى لهنا، هذه هي دلتا تي، وبطبيعة الحال من هنا حتى لهنايا هذه هي لا بيريود تي. دلتا تي فيها واحد ليشيل ديال 5 ملي سكوند، والتي فيها 3 بواحد ليشيل ديال 5 ملي سكوند. فهاد الشكل كتبان ليا بأن دي سواء عندنا احتمالات اما دي انفيريور لامدا صغير من لامدا، ولا دي ديفيرونت دو لامدا جينيرالمون، ولا دي ديفيرونت دو كا لامدا. غالبا فاش كنخدموا تمارين كنخدموا بهذه الحاله، فهمتي كيفاش كتكون دي صغير من لامدا، ولكن تقدر تكون دي
مخالفة على لامدا ومخالفة على عدد مضاعف ديال لامدا. نفس العملية اللي كندويو على الطو مع التي. طو يقدر يكون صغر من تي، يقدر يكون مخالف على تي، يقدر يكون مخالف على ك تي. إلا شفنا فيغور وحدة أخرى، في هاد الفيغور عندنا لا ديستونس إيكالا زيرو، ولا لا ديستونس إيكالا لامدا، ولا لا ديستونس إيكالا ك لامدا. نفس العملية بالنسبة للطو، إما غتكون هي دلتا تي هي زيرو، إما هي اون بيريود اللي هي ك فوا اون بيريود. En éloignant le microphone M2 de la source, on constate que إلا شدينا le microphone M2 وبعدناه بأون ديستونس دي. اش هما الحوايج اللي خصنا نردو ليهم البال؟ لا كورب دو M2 سي ديكالي دو لا كورب M1. لا كورب ديال M2 كتبعد على لا كورب ديال M1 dans le sens de mouvement. L'amplitude de la courbe de M2, l'amplitude de la courbe M2 a diminué. هادي المعلومة زوينة بزاف. قد ما كنبعدو على لا سورس قد ما لامبليتود كتصغر بزاف. لا ديستونس اونتر لي دو ميكروفون اي دي افيك دي ستيغالا في فوا دلتا تي. في هاد الحالة دلتا تي هي طو، والطو كتسمى لو ديكالاج اوغير ولا لو روتار طومبوريل. مهم بزاف. l'intensité acoustique diminue quand on s'éloigne de la source. قد ما كنبعدو على المنبع قد ما الوسع غادي وكيصغر. Si le microphone M2 s'est déplacé de lambda au K lambda، إلا تحرك الميكروفون بالضبط لامدا ولا K lambda ولا حتى لا ديستونس كتبيناتهم إيكالا زيرو. لي كور كيكونوا اون فاس، إما كيكونوا كونفوندو بحال هكا ولا كيكونوا على هاد الشكل. في هاد الحالات بجوج، إما دي إيكالا زيرو، دي كتساوي لامدا، دي كتساوي K لامدا، ولا طو كتساوي دلتا تي كتساوي لا بيريود، ولا طو كتساوي دلتا تي كتساوي ك فوا تي ولا إيكالا زيرو. نوتي بيان كلمات كتعني بزاف ديال الحوايج. دي مو تي لونتومون دو نوفو بور لا بروميير فوا. فاش تلقى لونتومون ولا دو نوفو ولا بور لا بروميير فوا ليس بونسي ا لامدا. فاش كتقرا هاد الكلمات عقلك خصو يمشي مباشرة lambda. L'air est un milieu non dispersif des ondes sonores. L'air ماشي un milieu dispersif. Un milieu dispersif où la vitesse ديالو dépend de la fréquence. L'air là n'est pas un milieu dispersif pour les ondes sonores. علاش؟ لأن les notes musicales sont entendues au même moment malgré qu'elles ont des fréquences différentes. جميع النوتات الموسيقية كتسمع في نفس الوقت ولكن ما عندهاش نفس الترددات. إلا بغينا نشوفو l'influence de la durée de propagation dans des milieux différents، بغينا نشوفو تأثير المدة الزمنية في أوساط مختلفة. بغينا ناخدو مثال، عندنا عندنا موجة كنصيفطوها في وسطين مختلفين، الوسط الأول والوسط الثاني. بطبيعة الحال عندنا نفس الباعث وعندنا مستقبلات توجد على نفس المسافة L. غادي نلاحظوا بأن عندنا نفس المسافة، عندنا أوساط مختلفة والموجات العلو ديالهم ماشي بحال. Dans une cuve contenant deux milieux homogènes différents, on fixe l'une des extrémités deux émetteurs E1 et E2. À l'instant 0, les deux émetteurs émettent chacun une onde ultrasonore. Une se propage dans le milieu 1 et l'autre dans le milieu 2. À l'autre extrémité de la cuve, on place deux récepteurs R1 et R2. On visualise sur l'écran, sur la figure en haut. L'onde dans le milieu 2 arrive au récepteur 2. On retarde d'une durée delta t égale à tau, d'où la diminution de l'amplitude de 2 par rapport à 1. تعطلات شوية في الزمن. اللي تعطلات كيكون l'amplitude ديالها صغيرة. Alors là كبغينا ندوي على le milieu 1, V1 c'est égal à L sur delta T1. Delta T1, la durée nécessaire pour que l'onde parcourt la distance L dans le milieu 1. V2 L sur delta T2 عندنا la même distance كي ما عندناش la même durée delta T. إلا خدينا le milieu 1 هو l'air، le milieu 2 هو l'eau. alors غادي تكون عندنا V2 كبر من V1 دو دلتا T1 غادي تكون كبر من دلتا T2. le milieu اللي فيه فيتاس كبيرة غادي دير لنا مدة زمنية صغيرة، دونك دلتا T1 كبر من دلتا T2. طو غادي تكون دلتا T1 موان دلتا T2 هي L sur V1 موان L sur V2 اللي غتكون عندنا هي L عامل مشترك
1 sur V1 moins 1 sur V1 moins 1 sur V2. Pour une même distance parcourue, l'amplitude de l'onde dépend de la nature du milieu. Il a des exemples de matériaux utilisés. La sonde. La sonde émet un son à l'instant t égale capte le son réfléchi par un obstacle placé à une distance d de la source à un instant t. عفاكم لا sonde كتصيفط لنا واحد الصوت في اللحظة t égale 0 غالبا، وكيمشي داك الصوت كيتلاقى مع حاجز وجزء منه كيرجع وكيستقبلوا لا sonde. الوغ دلتا t هي المدة الزمنية بين إرسال واستقبال، يعني أن المسافة d كدار ذهابا وإيابا، يعني دلتا t هي لقطع المسافة d على جوج ديال المرات. La durée delta t est la durée nécessaire pour parcourir la distance d, aller et retour. Donc V c'est égal à 2 fois d sur delta t. Exemple, bon, mesurer l'épaisseur E et le diamètre d d'un tube cylindrique. On a un tube cylindrique devant une sonde. Bien la sonde et le tube qui a l'air. Le tube est constitué de métal et à l'intérieur de le tube qui a l'air. La sonde كتصيفط واحد لو سون، وهذاك لو سون كيتلاقى مع لي زانترفاس لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام. وبغينا نشوفوا ليفولوسيون ديال لومبليتود اون فونكسيون دو طون. الوغ لا سوند في لانستون تي ايكال 0 كتخرج تصيفط اون اوند سونور، كتكون لومبليتود ديالو هي بي 0. بي 0 كوريسبون ا لانستون تي ايكال 0 دو ليميسيون، فاش يلاه كتخرج من لوند. بون اش كدير هذيك اللوند؟ كتمشي تتلاقى مع الحاجز الاول وكترجع. ملي كترجع كتعطينا P1 correspond à l'instant de réception de la partie de l'onde réfléchie par le métal. كتكون عندنا لومبليتود ديالها P1 صغيره. فاش كتلاقى مع الجزء الثاني اللي كيفصل، فاش كتبغي تخرج لوند من وسط اول لوسط ثاني، جزء منها كيرجع غادي يعطينا P2. P2 correspond à l'instant 2 de l'onde réfléchie par l'onde. الوسع غادي وكيقلل. كيكون عندنا فاش كتبغي تخرج لوند من لير وتبغي تدخل الميتال في الانترفاس 3 كترجع اون فوا غوسو غادي تعطينا بي 3 و لومبليتود ديال بي 3 كتصغر. لي فيتاس، لا فيتاس ميمكنش نكتبوها في الا بالنسبه للوسط واحد. V1 هي 2 E sur delta T1 و V2 هي 2 fois D sur delta T2. اشنا هي دلتا T1؟ دلتا T1 هي الفرق ما بين لو طون ديال P1 وديال P2. دلتا T1 هي 7 ناقص 6 ودلتا T2 هي 257 ناقص 7، وكنلقاو او مع دي. الى ما كندويش على لا سوند نلقاو لا بروفوندور دو لا مير مثلا. هاد كيكون عندنا ان بتي باطو عنده ان ايميتور و ان ريسيبتور، هذا هو لا سوند. اش كدير دلتا تي الى دوري بور باركورير لا ديستونس اونتر لانستون d'émission et de réception de signal. عندنا émetteur et récepteur. L'émetteur envoie, c'est-à-dire parcourt la distance h حتى le fond وكيردها كيستقبلها كيباركور la même distance h autrement dit كيقطع la distance d على جوج ديال المرات. l'émetteur le signal اللي كياخد هو داك الكبير، و لو ريسيبتور كيستقبل داك لو سينيال الصغير لان مع لا ديستونس لومبليتود كتصغر. دلتا تي اما كنعبروا من الاخر ديال الاولى حتى الاخر ديال الثانيه، ولا كنعبروا من القدام ديال الاولى حتى القدام ديال الثانيه باش نلقاو دلتا تي. الا كانت عندنا لا سونسيبيليتي ديالنا هي 2 ميكرو سكوند بار ديفيزيون، الا حسبنا كنلقاو 15 كنضربوها في جوج كتعطينا 30 ميكرو سكوند. La distance d vers l'aller-retour est 2 fois h, 2v, est égal à d sur delta t, est 2 fois h sur delta t. Là, on a un exercice. On enregistre une onde sonore. Deux microphones M1 distants de 2 cm. L'onde sonore était longitudinale et transversale. Les deux ondes A et B sur les deux voies ont-elles la même amplitude? Expliqué. Attribue chacune des ondes au microphone associé. Une fois l'onde arrive au microphone M1,
L'oscilloscope commence à enregistrer le signal, déterminer graphiquement le retard taux, calculer la vitesse de l'onde. L'onde sonore est-elle longitudinale et transversale? Les ondes sonores sont des ondes longitudinales. Les deux ondes A et B ont-elles même amplitude? Là, même amplitude, car l'amplitude diminue avec la distance. Attribuer chacune des ondes au microphone associé, l'onde A pour le microphone M1 et l'onde B pour le microphone M2. Une fois l'onde arrive au microphone M1, l'oscilloscope commence à enregistrer le signal, déterminer le retard. Graphiquement, كنعبروا من القدام ديال الموجة حتى القدام ولا من الاخر ديالها حتى الاخر ديالها، كنلقاو بان الضوء فيها 3 ديال المربعات. داك السلم اللي عطاونا هي 3 ملي سكوند. Calculer la vitesse de l'onde. La vitesse de l'onde d sur delta t كتعطينا 333.34 mètres par seconde. Il a vraiment chauffe un autre exercice. On immerge dans une cuve remplie d'eau une plaque en plexiglas d'épaisseur E. Voir figure 1. كاين عندنا une sonde وكاين واحد l'écran P وكاين واحد la plaque بيناتهم بجوج. On visualise à l'aide d'un dispositif approprié le signal émis est reçu par la sonde. La durée du signal ultrasonore est très petite de façon qu'il soit représenté par une raie verticale. En l'absence de la plaque de plexiglas كيكون عندنا لا كور ديالنا المبيان ديالنا ديال لي غير على الشكل الاول figure 2. En présence de la plexiglas كيكون la figure 3. La question on a prouvé la relation TR est égal à 2 fois D sur V. La deuxième question, dans quel milieu la vitesse de propagation est grande? De 2, exprimer T'(R) en fonction de DE, V'. Déterminer l'expression de l'épaisseur E, calculer la valeur de E. Alors, il a dit la première question, prouver la relation TR. احنا محيدنا la plexiglas. Alors, كتبقى لنا un seul milieu اللي هو l'eau, la distance parcourue, il y a 2 fois D sur TR, vu T de la source égale à 0. 2 TR c'est égal à 2D sur V. Dans quel milieu la vitesse de propagation ultrasonore est grande? La vitesse ultrasonore est grande dans le plexiglas que dans l'eau, vu que T'(R) inférieur à TR. داك الوقت اللي كدير باش توصل ل P وما كاينش البلكسيغلاس كبر بزاف من داك الوقت اللي كدير باش توصل ل P وكاين بلكسيغلاس، يعني زربات في الحالة الثانية. اكسبريمي T'(R) دابا سا ديبون شحال عندنا من ميليو عافاكم. دون لو ميليو A عندنا لا فيتاس هي 2 fois D sur TA. دون لا فيتاس دون لو فير هي 2 fois E sur TB moins TA. كاين ان va-et-vient عافاكم. La vitesse dans le milieu B, c'est 2 fois D moins E sur delta T. D, لأننا احنا محتاجين لهاد لا ديستونس غنسميها هنايا D بريم، و D بريم هي D كبيرة ناقص D moins E. دو لا فيتاس في الميليو B اللي هو لو. هنا إلا شفنا العلاقة في الميليو B تكون عندنا T'(R) moins TB c'est égal à 2D moins D moins E sur V, 2T'(R) égale. On a aussi TB moins TA من la relation بسطانية 2E sur V'. غادي نلقاو TB غنمشي نعوضوها في T'(R). En fin de compte كنستغلو الأولانية باش نلقاو TA وكنعوضوها في l'expression 2T'(R) c'est égal à 2D moins D moins E sur V plus 2E sur V' plus 2D sur V. كتولي هي 2D sur V moins 2E sur V plus 2E sur V'. هذه l'expression الأخرانية. Déterminer l'expression de l'épaisseur E en fonction de. On a T'(R) égale حسب السؤال السابق. Or V c'est égal à 2D sur TR, d'où TR c'est égal à 2D sur V. On remplace dans T'(R). Ça devient TR moins 2E sur V plus 2E sur V'.
Or, V' est égal à 2E sur delta T est égal à 2E sur TB moins TA et 2E sur V' est égal à TB moins TA. On remplace dans l'expression T'R et ça devient T'R est égal à TR moins 2E sur V plus TB moins TA. Donc 2E sur V est égal à TR moins TA moins TB moins T'R et E égale V facteur de TR moins TB moins TA moins T'R sur 2 est égal à V facteur TR moins TB plus TA moins T'R sur 2. Pour le calcul de E, on a TR c'est 7 fois 20, on compte le nombre de carreaux, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, c'est 7 fois 20. Pour la deuxième courbe, on aura TA est égal à 3 fois 20, TB c'est 3,4 fois 20, et T'R c'est 6 fois 20, c'est 120 microsecondes. Et en fin de compte, tout calcul fait, on aura E égale 8,52 cm.